Good day, ladies and gentlemen. Welcome to Code Switching 2020, where we teach indigenous languages. Today we continue with our speedy lessons, looking at drama series, Lerato la Botshepegi, episode 7. Narrator. Go kgopela tshwarelo go hloka sebete. Go kgopela tshwarelo go hloka sebete. Go kgopela tshwarelo go hloka sebete. Narrator. Upša go efa go hloka pelo e botse. Upša go efa go hloka pelo e botse. Upša go efa go hloka pelo e botse. Scene 1. Thabo alone. Early morning. Thabo. Ke sentše se sengwe se se botse ka diatla tšaka. Ke sentše se sengwe se se botse ka diatla tšaka. Ke sentše se sengwe se se botse ka diatla tšaka. Thabo. Mokgadi o be a hlwekile. Ke be ke sa mo tshepe. Mokgadi o be a hlwekile. Ke be ke sa mo tshepe. Mokgadi o be a hlwekile. Ke be ke sa mo tshepe. Thabo. Na o tla nkwa gape? Na o tla nkwa gape? Na o tla nkwa gape? Mokgadi and Reneilwe. Morning. Reneilwe. Thabo o mpoditše gore o tseba nnete ka moka. Thabo o mpoditše gore o tseba nnete ka moka. Thabo o mpoditše gore o tseba nnete ka moka. Mokgadi. Nnete e tlile morago ga go senyega ga pelo ya ka. Nnete e tlile morago ga go senyega ga pelo ya ka. Nnete e tlile morago ga go senyega ga pelo ya ka. Reneilwe. O nagana go mo fa sebaka? O nagana go mo fa sebaka? O nagana go mo fa sebaka? Mokgadi. Ga ke tsebe. Ke sa kwa bohloko. Ga ke tsebe. Ke sa kwa bohloko. Ga ke tsebe. Ke sa kwa bohloko. Reneilwe. Tshwarelo ga e bolele go lebala. Tshwarelo ga e bolele go lebala. Tshwarelo ga e bolele go lebala. Thabo meets Pastor. Pastor Mokwena. Morwa wa ka o lebega o imetšwe. Morwa wa ka o lebega o imetšwe. Morwa wa ka o lebega o imetšwe. Thabo. Ke fošeditše mosetsana yo ke mo ratago. Ke fošeditše mosetsana yo ke mo ratago. Ke fošeditše mosetsana yo ke mo ratago.
Pastor, o dirile eng? O dirile eng? O dirile eng? Thabo, ga se ka mo tshepa, ke mo tlogetše. Ga se ka mo tshepa, ke mo tlogetše. Ga se ka mo tshepa, ke mo tlogetše. Pastor, tshwarelo e thoma ka boikokobetšo. Tshwarelo e thoma ka boikokobetšo. Tshwarelo e thoma ka boikokobetšo. Pastor, eya o ikokobetše. Eya o ikokobetše. Eya o ikokobetše. Scene 4. Thabo apologizes. Thabo, Mokgadi, ke leboga gore o tlile. Mokgadi, ke leboga gore o tlile. Mokgadi, ke leboga gore o tlile. Mokgadi, o nyaka goreng? O nyaka goreng? O nyaka goreng? Thabo, ke a go kgopela, ntshwarele. Ke a go kgopela, ntshwarele. Ke a go kgopela, ntshwarele. Thabo, ke be ke foufaditšwe ke poifo le maaka. Ke be ke foufaditšwe ke poifo le maaka. Ke be ke foufaditšwe ke poifo le maaka. Mokgadi, o a tseba gore ke ile ka lla mašego a makae? O a tseba gore ke ile ka lla mašego a makae? O a tseba gore ke ile ka lla mašego a makae? Thabo, ke a tseba. Ke ipona molato. Ke a tseba. Ke ipona molato. Mokgadi, tshwarelo ga e tle bonolo. Tshwarelo ga e tle bonolo. Tshwarelo ga e tle bonolo. Thabo, ke tla ema ge go nyakega. Ke tla ema ge go nyakega. Ke tla ema ge go nyakega. Sello's downfall. Scene 5. Community leader. Sello, re na le bohlatse ka wena. Sello, re na le bohlatse ka wena. Sello, re na le bohlatse ka wena. Sello, ke be ke fošitše, ntshwareleng. Ke be ke fošitše, ntshwareleng. Ke be ke fošitše, ntshwareleng. Leader, o senyeditše batho ba bangwe maphelo. O senyeditše batho ba bangwe maphelo. O senyeditše batho ba bangwe maphelo.
narrator. Maaka a felela ka dihlong. Maaka a felela ka dihlong. Maaka a felela ka dihlong. Ending scene. Mokgadi's decision. Mokgadi, voice note to Thabo. Thabo, ke sa go rata. Thabo, ke sa go rata. Thabo, ke sa go rata. Mokgadi, upša re swanetše go aga gape ka tshepo. Upša re swanetše go aga gape ka tshepo. Upša re swanetše go aga gape ka tshepo. Mokgadi, ke sa go fa sebaka. Ke sa go fa sebaka. Ke sa go fa sebaka. Thabo, listening. Ke leboga Modimo. Ke leboga Modimo. Ke leboga Modimo. Moral lessons. Tshwarelo ke maatla, e sego bofokodi. Tshwarelo ke maatla, e sego bofokodi. Tshwarelo ke maatla, e sego bofokodi. Number 2. Go dumela diphošo ke kgato ya mathomo ya phetošo. Go dumela diphošo ke kgato ya mathomo ya phetošo. Go dumela diphošo ke kgato ya mathomo ya phetošo. Number 3. Lerato la nnete le a alafa. Lerato la nnete le a alafa. Lerato la nnete le a alafa. Thanks for watching. For more videos, please go to Code Switching 2020. Thank you.